Mechanical keyboard full size dengan knob dan screen termurah di marketplace sekarang. Kenalin, ini Royal Clutch S98. Di dalam box kita dikasih buku manual, extra switch, kabel, dan puller. Untuk warna keyboardnya ada dua, dan gua ambil yang camping. RK98 ini pakai steel plate dengan top mount structure. Sudah south facing PCB, hot swap, 3 mode connection, dan support untuk semua device mulai dari Windows, iOS, macOS, Android, dan Linux. Untuk bagian screen ini berfungsi untuk melihat settingan, dan kalian bisa juga custom gambar untuk kalian masukin di screennya. Nah, untuk bagian keycapsnya ini pakai bahan PBT double shot dengan cherry profile. Dan switchnya pakai RK Chartreuse linear switch yang sudah factory loop. Dan ini dia sound test dari keyboard ini.